Athebula ukunatha njengaba bendlenkulu ngomakhungo onkila nova phomnoma nontshanga sodibandlela kamabhelo langozondo khubona oqondo mafunda bezithono ntanda kuphakanyiswa 30th March 2022 is Wednesday ke bantu abahle lulu losuku lwamagqabi namaxolo suku lwengcambu siyanyanga ke namhlanje kodwa kunyanga kukuncokola elo yeza siyayigqithisa nje le iphambi kwamehlo akho ethi wena mntu othi ufuna amayeza wena mntu othi ufuna into zo-order mhlawumbi wena mntu uthi ndiyanyanga ndifuna tata ubhelu ndihlanganisele ibe yibhalk ukwenzela ukubana ndithi xa ndisenza ndidibanise kwezi ndizenzayo yasincedisa ke loo nto thina abantu bamayeza nebaso eli isibunge iye idinge ngelinye ixesha esi sibungu uzenzele sona usidibanise kwesisuka komnye umzi lento uqhumisa ngayo uyidibanise lento uchelana ngayo uyidibanise ingakumbi xa udibanisa nendawo oyaziyo indawo eclean uyayibona ungadibanisi amayeza azawulwa ngamayeza clean mntana omhla ngadibana ezinye izinto anikho kuloo nto ke namhlanje sithi siphethe utata uSukwini uMakhosi uSukwiini uzabe sincokolela ngoNukani aphinde asincokolele ngeSibhara indoda ke enkulu kuSukwini thina abantu bathi xa befika kulo oluhambo thunywa ngabantu bakowenu bathi sebenzisa amayeza ube ungayazi neyokuqala amadoda njengoSukwini ke ngamadoda endifike ekuyo le ndlela ndajoyina ke igroup ethi umuthi ubuzwa kwaBhaca at the time yayinabantu abayi-139,000 yazobhanga ke ina-149,000 ndadibana apho ke namadoda njengoSukwini wayengomnye wee-moderators ke uSukwini naye akakayazi ukuzotsho ngoku ukubana nda-overtake njani ndaba ngu-admin yabona le nto ke xa ngubhela ubulldozer ufike konwatyiwe endaweni ugila abantu zenze lo mntu wale nto ndaphele ndiba ngu-admin ndathatha indoda ekuthiwa nguLangelihle Mbheka phantsi nina abantu bakufacebook nizawumazi naye ndamenza omnye wee-admins saba babini nqomba neentloni ukuba le nto ndifike khona la madoda ngoku ndim ngoku umntu wale nto ndizama uthi uSukwini indoda ekudala ikule jeni ithaka sifika nje thina kudala bekhona masingeneni ke simamele le ndoda yakwaSukwini esincokolela ngeSibhara isincokolele ngoNukani akazubuya ke ubhele naye uzawumamela uSukwini camagu camagu bawubhele camagu nakubalandeli bakho nakubantu ke abadinga uncedo lona uthethayo nguSukwini wakwamnyamana kumhlaba waseXesi eNgcabasa ngokokuzinza ke ndiseGqeberha ePort Elizabeth kwisithili saseMotherwell uSukwini ke lona lixhwele ngokwempangelo uSukwini ke uyafumaneka kuWhatsApp uyafumaneka efowunini uSukwini lona inamba yakhe ngo-079 71 86 107 sicamagushe ke kubalandeli sicamagushe nakuba ubhele ngosivulele inkqubo lena sitsho safunda nto manicamagushe ke ndima namayeza ke mabili mathathu enzothetha ngawo maniqala apha kwelika Nukani uNukani
likhubalo elilixolo. uNukani ngesiNgesi ke bathi yi-black stingwood. uNukani ke lona kokuhle ngaye uyakwazi umntana okanye umntu omdala xa ephethwe sisusu uyakwazi ke ukuthi abiliselwe yena asezwe noba ngamacephe 3 ngemini sizokhululeka isusu siye kuqumba. uNukani lona ke thina ke esumsebenzisayo simsebenzisela uyangena emlonyeni, siyaphalaza ngaye, siyafutha ngaye, siyavasa ngaye, kodwa ke hayi iintsuku ezininzi ngoba ke uyakwazi ukukujikela. Ngiyabona ke Camakushe ke ndithi ke uNukani lo noko ngumthi okanye likhubalo elifumanekayo. Size kwelesibini, sesibharha. Isibharha ke ngesiNgesi bathi yi-paper bag ngoba iyatshisa, siyatshisa apha emlonyeni. Isibharha ke naso xa umuntu ongathi akanantliziyo yokutya siyamnikeza ke itispuni eglasini simvule, uzawugrumbeka atsho atye. Isibharha ke siyachila ngaso, sisifake enipini, ibhotile isayizi ibe ngangeniphu, sichila ngaso. Ukuchila ke kukusela and then ke ngoku uphindise uvuthele ngaphandle. Siyacamakusha ke. Isibharha ke senza umthi ukhawuleze xa usebenzisa, senza igazi libaleke nalo, lapho ke kukuncedo khona. Isibharha ke ubungozi baso, xa uphethe sona ufane ngathi unxibe ibhanti. So ke nilumkele umntu xa ephethe isibharha okanye xa engcamle isibharha aze athande udlala ngobetha, sinobungozi kwelo cala because igazi lisilenza shushu kakhulu. Masicamakushe ke bawubhele uSukwini ke lona kulo mhlaba walapha eGqeberha uyazana nabantu abathile kwicala lento ezithile. Ndizama ukuthi ke izinto, umsebenzi, wonke umntu uyawuphiwa umsebenzi wakhe kwaye ke soze wazi konke. uSukwini ke uyahlola ngokusithunywa, uqala ngoLwesithathu ukuya ngoLwesihlanu. Ngokwasesithunyweni so sisiprofeto, siyanyanga, siyalwa notshaba nezitha, asibulali, asithwalisi, sivula nje intlahla emntwini. Intlahla iyakwazi uvaleka emntwini, uvaleke, amathongo wabona awasekho. Ngoku ke kukho idonga oluba khona between wena nee-guides zakho. Loo nto leyo ke ibubungozi ngoba awuzobona noba
xa befuna uthetha nawo abantu bakunye uphahla uncame. Ndizama ukuthi ke ngokoliqukumbela uSukwini ke uyafumaneka kulo mhlaba waseBhayi, ngoba ke sesazi njalo thina siseBhayi. Uluxhwele uSukwini lo, kodwa ke akayiphiwanga indima yobulala nokuthakatha. Thina ke size unceda, sizokwakha, sizokhusela. Camagu ke bawubhele, camagushe nakubalandeli, sicamagushe kumntu wonke ozawuthi ifikelele kuye eli rekhodi. Sicamagushe ke uSukwini iyafumaneka ke kumakhasi onxibelelwano, uWhatsApp, iyafumaneka kumakhasi onxibelelwano, uFacebook, kuMakhosi uSukwiini. Iyafumaneka ke kwii-groups ezininzi. Camagu ndifumaneka ku-07 971 86 107. Camagu bawubhele nabalandeli, isizwe siphile. Camagu.